kenapa batuk dipijeti? Kenane ya lara. Karena nek batuk kan sampai muntah-muntah to. Heeh. Nah ya kuwi dan iki batukmu wis bertahun-tahun. Ah wis tahunan saumur anakku. Oh, anakmu umur piro? Umur 20. Berarti 20 tahun yang lalu. 20 tahun ki wis mesti bendino watuk-watuk. Ngantos saiki. Heeh. Tiap pagi tuh. Tiap pagi. Kadang sampai muntah-muntah. Heeh, sampai muntah terus muntah riak-riak ngono. Ini dari sini. Aduh. Dokter ngomong, Dokter tuh di ronsen semuanya aku baik. ronsen sekarang enggak apa-apa kok, baik-baik aja sampai tak pikir TBC benar kok. Tapi ya enggak apa-apa. Nah, terus aku minum obat batuk apa aja, wala enggak mempan. Aduh. iki kepuntir iki lho, Aduh. kepuntir ngene. Ya ampun. Sampai dipuntir doncet-doncet. Aduh ya ampun. Wis kendul. Lemes. Halo gendul. Ini rahasia-rahasia tau aku dijiwiti karena aku diuncit-uncit. Ini jiwitan uncitan itu. Nanti 3 bulan sih. Nanti 3 bulan. Ndang mari watukku. Terus yo watuk terus yo. Ya iya wetenge kan sengkil. Nek wong watuk sing rak mari-mari kan wetenge nganti sengkil lho. Nek kowe kan terus watukku sering loro ya. heeh. Karena pinggangnya tarik menarik. Aduh. Nah, kendul iki. Kendul ta? Wis enak iki kepuntir ngene ya. Oh. Kepuntir ngene, tak puter ngene. Oh. Dan ini otot luar biasa, wis ora apa-apa lho. Ya kan? Aku mau mendampingi watuk 20 tahun. Sangar ya kan? Sangar ya. Gara-gara Tante Monica min cerita ya kan? Apa ngomongnya tangannya kayak tangan Tuhan Yesus, kayak Tante Monica tahu ngerasake tangan Tuhan Yesus. Tangannya tangan Tuhan Yesus. Lha Tante Monica apa tahu ngerasake tangan Tuhan Yesus? Bisa ngomong tangannya kayak Tuhan Yesus sih, tanganku tangannya wong wedok ya. Ya mungkin tangan yang diurapi Tuhan Yesus. Betul, maksudnya ngomong. Nah, ora ta? Enggak.